Imbag nga daw yung manen, gagayam kan kakabsat, kastalunay iti gagar, ken ragsak mi nga imay, tapno agkadwate manen, kada ito nga panagadal tayo, kada ito nga leksyon. Ado, digiti kahit mi nga salutsudon kada kayo, nga patyen mi, nagtultuloy, digiti bendisyon, nga ited ni Apo Diyos, nga iso iti karkararag mi, nga agpaay kada kayo. Nang runa, dahil kuma panangidaldalan ti Santong Espiritu, iti panagbiag tayo, kabayatan iti panagkakadwa tayo, nga inadadal tayo, iti insurat ni Santiago, nga nangidalan kada tayo kabsat, dahil nukasano iti panagbiag, dahil panakirelasyon tayo kina Apo Esos, tapno agbalin tayo nga pudno, nga anak iti Diyos, nga babae ken lalaki, nga gururay kada diyang aldaw, iti panagawid tayo dya langit, no umayin na Apo Jesus, di may kadwa. Amen. Siyak nga rod, gagayam ken kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, ket agtultuloy nga agyaman kami iti kaddayo dita, tapno dayjay tarigagay yung mamuan, kadag iti adupay nga lawag, nga naggapo iti saw na Apo Diyos, ket isukuma iti maited nga agpaay kada tayo. Kayat kumet nga pakablaawen ni Pastor Ray ken Pastor Leo, kumablao kayo mamet kadag iti gagayem tayo nga kadwa tayo iti intay panagadal ti oras iti panagadal. Wen kakabsat na ragsak ken imbag nga aldaw tayo amin. Maysa nga nakaskasda araw ti kinaimbag ni Apo Dios nga tultuloy ti panagbiag tayo nga raramiden na agsipud ta naddan tayo man iti kundaway nga agadal taday ito yung aldaw. Dawaten tayo ti Apo, tultuloy nga makiada kada tayo, ti kan na tayo ti panakabalin, mabayin ti Espiritu Santo nga mununeg, ti panagadal tayo ti sauna, panakamu tayo kadag iti pagayatan na, tapno maragsakan tayo nga pagaramid. Agsipud ta, nabukel kada tayo ti pamati, ken relasyon, ken kuana. Naragsak nga aldaw tayo, ay ito nagagayam ken kakabsat. Itultuloy tayo manenda, ito nga oras ti panagadal, tapno ikasta maamuan tayo, dagiti agtultuloy, akayat ni Apo Dios nga aramiden tayo, babaen ka dagiti sursurat, nga naidanon kada tayo. Ket sapay kumatatipan nakabalin, ti Espiritu Santo agtultuloy, amang balbaliw kada tayo, tapno ikasta agbalin tayo, akasping, dahil amang isalakan kada tayo. Kasta nga rod, ket iti intay panagpatuloy, dawatin tayo ken ni Pastor Leo, nga isuna iti mangidalan, iti kararag nga panglukat. Agtamad tayo kakabsat. Madaydayaw nga Diyos sa mami nga dakat sa dilangit. Adalan mi manen dagiti sasaom. Ket dawaten mi ti Espiritu Santo a makiadda kada kami. Mangited kada kami iti sirib ken pannakaawat tapno maamuan mi dagitoy a masapul a pagbiyagan mi. Tapno dagitoy asasaom isuda Apo iti mangbalbaliw kada kami. Mangiturong kada kami iti asidagpay apan nakipagpagnami ken ka. Tulungan na kami nga rod kuma, tada iti pakpakaasim kaya pataganagan na po may Jesus. Amen. Nagalistulakit din, Pastor Ray, Pastor Leo, ti panaglabas iti panawen. Gagayem ken kakabsatan niya. Tay din rugi tayo nga adalen iti libro ni Santiago. Inrugi tayo iti bulan ti Oktobre. Ket kada ito nga lawas ngayon tayo adalen, detoy may kasangapulo ket duwa nga leksyon. Isu iti leksyon iti Disyembre 13 gana ti 19. Isu nga no ibaga tayo akas ti bagbaga iti Biblia. Adda tayon nga asideg kaday nga aldaw ngor orayen tayo kakabsat. Dayjay umay panangalan ni Apo Dios kada tayo. Iti panangibaon na, iti anak na, tapno iyawid na tayo, iti langit, ngayon sagana ng agpay kada tayo. Ket, iti inadadal tayo, kadig iti napalabas nga nasuruken nga sangapulo ket dua nga lawas. Ket isu gagayem ken kakabsat, dahil libro ni Santiago. Namuan tayo nga ni Santiago, ket insuro na, no kasano iti agbalin, anak, may nga anak ni Apo Diyos, nga dayjay estilo iti panagbiag, anak Kristyanuan a panagbiag, ket nalaka, saan nga dayjay narikot,
da dayjay theology na, wenno dayjay sursuro na, ket isu iti maysa nga practical kakabsat, nga panagisuro. Kas kuma, dayjay insuro na nga iti panagbiag kuma, iti maysa nga Kristiyano, ket panagbiag nga pagbiag mo, dayjay patsem. Kuan. Dayjay kang kanayon tengel ususar, dayjay us-usaren tayo, dayjay aramid iti pakakitaan. Dayjay kakabsat iti panakakita ko ma, dayjay pamati. Ta adang rod dayjay met kumontra ka dayjay pamati nga adang ibaga tayo no saan tayo nga pagbiyagan dayjay nga pamati. Narigrigat kakabsat nga ibaga dayjay ayat ni Apo Dios. Ibaga dayjay nga ebanghelyo. No dayjay nga mismo nga panagbiag tayo, ket saan nga masaksyan iti sabsabali, dayjay nga papatsyan tayo. Dayjay iti unay ni Santiago no kasano iti panagbiag, dagiti Kristiyano kakabsat. May sapay, insuro na nga no agbibiyag iti Kristiyano, akas dayjay pamati na, awan dayjay double standard. Awan dayjay double standard. Nga, no daduma kasto iti patsem, no daduma da ka ditoy, awan iti dayjay maidiretso, nga isu iti prinsipyo, isu iti patsem nga aramidan. No adda iti umay ditoy, patsem. No adda iti umay dita, patsem. No adda mang ibaga ditoy, patsem. Iti kunanan ni Santiago, arig na dayjay, dayjay maysa, nga sursurot ka dagiti datakkel nga daluyon iti baybay. Na idumduma dayjay kakabsat. Ket inbaga na pay nga iti pudno gayam nga sirib nga agapo kana po Dios. Isu dayjay sirib nga no ammumon dayjay kinapudno, masapol atong palem dayjay nga kinapudno. Amen. Tatinbaganan ni Santiago kakabsat ket adda pay laeng ken mataginayon dayjay lintag. Saan ang mapukaw dayjay lintag. Tan ni Santiago kabsat ket ituloy na dayjay sursuro ni Apo Jesus tagkabsat dang rod. Dayjay kunanan ni Apo Jesus nga itilinteg ket agnanayon, tauray may nga huta, may nga tulnek itilinteg ket saan ang mapukaw. Insuro ni Santiago dayta. Ket inbaga nakabsat iti may kapat nga kayat ko nga idanon kada kayo nga leksyon ngayon ni Santiago, dayjay naan-anay a panagtungpal ket isu iti dawdawaten ni Apo Dios. Iti Santiago 2:10 iti kunana, no tinungpal mo iti amin nga bilin ngem nagsalungasing ka iti maysa. Biddot awan nga rod iti natungpal mo uray maysa. Banag pakabasulan namin. Nagbanag nga dayjay tinungpal mo nga siyam awan iti pateg na iti sangwanan ni Apo Dios. Ta dayjay ure dayjay kabasitan nga panagsalungasing ket saan nga awaten ni Apo Dios. May turong kada tayo Pastor Ray ken Pastor Leo dayjay kapkapadasan dagiti anak ni Apo Dios ijay daan na tulag. Daan na tulag. Malagi piyo idi iyakarda dayjay lakasa ti tulag. Ket inkabil day ti maysa nga kariton gagayem ken kakabsat di lakasa ti tulag aday dijay. Itibilin ni Apo Dios ket sanyo nga sagsagidan. In any circumstance, anyaman ti mapasamak sanyo nga sagidan. Ket idi nga guyuden dagiti baka dayjay nga kariton, adda nga rod ti nga nasimpang nga paset ti kalsada. Ket Lasong. nagsikig dayjay kariton, nagsikig met dayjay Lakasa. lakasa. Idi nga agsubli na pamanidyayan yan, ket idi nga agpasangat di kariton, aggatras wenno sumalog dayjay lakasa ti tulag. Gagayem ken kakabsat adda iti maysa nga Israelitas nga nagpintas di panggep na. Iti kunana ni managen dayjay lakasa ti tulag. Anya inarambin na Pastor Ray. Tinanggal na. Apan na nga tinengal.
insigida, idapan na nga tininggal, isugat na tayo. Malagip yung manin, idi napan nakigubat, dagiti Israelitas, ngayon panguluan ni Ari Saul. Anja timbilin ngayon baga dayjay ni Samuel kanyana, bilin na Apo Diyos. Patayin nyo, iti amin nga, ada nga si Bibiyag. Ano nga inaramid ni Samuel? Idi pasyarin Ni ni Saul. ano nga inaramid ni Saul? Idi pasyarin ni Samuel, mangigna di kitay uni ti baka. Mangigna di kitay uni ti karnero. Kit ko na napay Saul, ada mangig ko di talikodan. Napintas niya sungbat ni Saul kakabsat. Da sungbat ni Saul kit data pagdaton mi iti Diyos. Denggan nyo iti kunana ni Apo Diyos, gagayem ken kakabsat, idi nga kinasauna ni Saul. Kunan ni Samuel, ti propeta na Apo Diyos, nasisya at ti agtungpal ngem iti sakripisyo. Isu nga kagarod kakabsat, adda kumaday jay na ited kadatayong adal, ngano anya iti baga ni Apo Diyos, anya iti bilin ni Apo Diyos, nang nangruna digiti sangapulo nga bilbilin, ket tungpalen tayo, Tulunugan tayo. amin ida. Amen. Dawatin tayo man nga rod nga mabasa iti paset Mayulo, Pastor Ray. Kasto iti mabasa, kakabsat, iti paset Mayulo, ijay Santiago 5, versikulo 16, kasto iti kunana. Ipudnuyo nga rod dagiti basbasolyo iti maysa ken maysa. Ket ikararagyo maysa ken maysa, tapno mapasalunad kayo. Adu ti mabalin tinasged akararag tinalinteg. Gagayem ken kakabsat, saan nga pinanggap ni Apo Diyos nga agsakit iti tao? Tapay, naisurat, nga idi nga pinarswa ni Apo Diyos iti tao, pinarswa na kasping kaladawan na. Agsipod ta kasping ken kaladawan na. Awan nga rod kakabsat, iti bukel iti sakit nga naikabil iti bagi iti tao. Ngem, iti panagsalungasing, kunana iti Roma, 3:23, tati suamin ket nagbasolda, ket kunana metlaeng iti Roma 6:23, ti supapak iti basol ket isuni Patay. Saan nga insigida kakabsat, nga iti maysa nga tao intuno nagbasol, ket matay. No di ket di umay, dagiti adu nga sakit. Regrigat. Iti intayo nga dalen itata, dayjay man no kasano nga maited kabsat, ta iti paulo na iti leksyon ta itata, iti panagkararag, iti panakaagas, ken iti panakaisubli. Dayjay pan nakasubli kabsat, isu dayjay kayat tayo nga maadda kada tayo amin. Nga dayjay kunanay iti English dayjay whole. Amin. Nga pan nakaagas. Aday iti kunanan ni Ari Solomon. Iti naragsak nga puso na imbag nga agas. Iti manugdukdukot nga espiritu. Anya ramidin na Pastor Leo? Magmagan na, iti dagiti tultulang. tultulang. Anya lakit din nga nagpintas dayjay inbaga ti Biblia kabsat niya. Napintas, naragsak a puso na imbag nga agas. Into nga rod no adalon tayo daytoy, amin ket kasapulan na ti panakaagas. Taapay nga amin kung nakabsat. Daytoy adda ti sakit gaming nga i-qualify, iti leksyon tayo. Umuna, sakit an espirituan. Mikadwa, sakit an fisikalan. Mikatlo, sakit iti relationship. No, kuna na ti leksyon tayo kakabsat, nga no, iti maysang nga tao, ket adda iti sakit na, malabit, dagitoy, dagiti nasalungasing na. No, saan nga nagbasol ka na Apo Diyos? Adda iti basol na ti padam nga tao.
Ket agsipod ta adda ti basol na itipada nga tao, iti inbaga na ditoy deti paset amayolo pastoray kunana ket ipudno yung nga rod dagiti basbasol yu ti maysa ken maysa. Ket nga saon, adda ti basol na ti pada na nga tao. Ta basol ti maysa ken maysa kunana. Mabalin nga daytoy nga kabsat nga nagsakit ket imay kan kuana ti panagsakit agsipud ta adda ti basol na. Tangarod daytoy ket ti kunayo itatay pastor. Mabalin nga daytoy nga kabsat nagsakit agsipud ta adda mabalin sakit tinakom na ket dayjay sakit tinakom na kadayjay pada na nga tao imay kan kuana ti sana pan naturog. Wen. Hana makaturturog. Imay kan kuana ti buribur ti panunot na ket imay kan kuana ti panagkapsot. Dayjay Nga ti makapangpangan. kunatayon pastoray nga emotional. Oy. Dayjay emotional ket bunga iti saan ana siya at apanag relasyon. Tata, Oo. into no san na may turturog daytoy nga kapadasan na gaputa agkurang mo ti turog ma-imbalance dayjay Immune system na. Wen. Ket no imbalance sa immune system na tumaod din ti sakit ti pisikal. Wen. Tumaod ti sakit ti mabalin ti puso, sakit ti nyaman nga sakit dito organs ti bagina. Nervous system. Agtubo mo't dagiti nyaman nga agtubo, agsipud ta kurang nga rut ti turog, san na pa'y may pangpangan, iso nga maapektaran na namin ng ti panagsakit ti bagina. Isungatin baga na May isang ditoy, tao. agkikinararag kayo. Agpipinakawang kayo. Oy. Ito ta Pastor Ray, ibalangkad ni Santiago ngano adda iti masakit. Laglagi pun tayo kabsat nga ti katungtong na daytoy ket dagiti Kristiyano nga naiwarawara. Ket dayjay surat na kadagiti Kristiyano nga naiwarawara, isu iti aplikar tayo kadagiti panagbiag tayo itata akas may samit lang nga Kristiyano. May isang iglesia. Anya dayjay kuna tayo kaano nga mabalin nga usaran dayjay panangpulot anointing. Basaman Pastor iti insuro ni Santiago iti kapitulo 5 bersikulo 14 ken 15 no anya tinbagana ditoy. Kasto iti kuna nakakabsat, di versikulo 14. Adda masakit kada kayo, payaban na kuma dagiti panglakayen ti iglesia, ket ikararagan da kuma. Asapsapwanda ti lana itinagan ti apo. Ket ti kararag ti pamati salakan nanto ti masakit, ket ti apo paungaran nanto. Ket no nakaaramid kadagiti basbasol, makpakawanto ken kuana. Dahito iti balakad ni Santiago kakabsat, kadagiti kakabsat nga maadaan ti sakit. Ta ngamin, saan mo't nga amin kat maadaan ti sakit? Handa mo't amin kat adda sakit da. Ngayon may kadakwada ti panagsakit, kuna na pa dito, iji versikulo 13, adda siya sinuman nga agsagsagaba, no agsagsagaba ti sakit, kuna na to'y, iso agkararag kuma. Ket no addaman kada kayo tagragragsak, agkanta kuma kadagiti pagdaydayaw. So nga, iti iglesia, addaman dagiti agsakit, kunana ditoy, payabanda ti panglakayan iti iglesia, tasapsapwanda. Wen. Nadaman ti agragragsak, umay ti panagkanta. Kitamuyo kakabsat, may sa kapadasan da ito. Ti panagkanta, ket ibuyog na ti panagdaydayaw kini Apo Dios. May sa nga prinsipyo ti ruwarna. Ngayon tunumay ti panagsakit, kakabsat, san laeng nga panunutem dayjay gapuna no apay nga nagsakit ka, panunutem pay dayjay nasaysayaat nga panagkararag, panangikumpisar ti basol mo, ikiniapo Diyos, ken uray pay ti padang matao, ken kuna na toy, mabalin nga umay da kapay kantaan dagiti kakabsat, ket makipagkanta kamay. Ipalagip na dahito, di kapadasan da Silas kini, sino tayo kadwa na? Pablo. Pablo.
nga idi nga agsagsagaba da, nga idi grigrigat da, imbes nga agtanabutob da Pablo kini Silas, Well. idi da nga agrigrigat da, nagkankantada kit di ti kankanta ti panagdaydayaw kini Apo Dios. Awan dagiti kakabsat nga mga sarungkar kadakwada at dadangawr di iti pagbaludan. Ngem ti dayjay adda iti panunot da, ti adda iti kaunggan ti puspuso da, dayjay panagrigat da, ket imbes nga dayta tanabutob da, imay kadakwada ti panagkankanta. Pastor nga Rod, no ti kunanan ni Santiago, adda sa sino man nga agsagaba kada kayo, isog kararag. Kunana may, adda agragragsak kada kayo, agkanta kuma kadagiti pagdaydayaw. Ning Rod Pablo kini Silas, idi adda da pagbaludan, numampay si babalod da, naragsak da. Wala ta nagkantada kay. Una, hindi nagkankantada. Wait, idi nagkangkantada, naragsak da. Ta iti rason laeng nga kunanan ni Santiago, no apay nga agkantay, ti kantay ti panagdaydayaw, adaragsak da. Iti pagragsakan da di jay, mariknada nga ni Apo Diyos ket kadwada. Yung isubli tayo ito'y intay nga panaginadal itata. Dayjay panagkararag, Oo. ken dayjay panakaagas, Oo. ken dayjay panakaisubli. Wen, takunana dito ikat intuno at damasakit, kunana toy, paayaban na kuma dagiti papanglakayan ti iglesia, ket Versikulo ikararagan 14 da, daytoy yung versikulo nagkabsat. 14. Wen. So nga, intun addag sakit kadagiti iglesia tayo, masarungkaran da. Amoy, di isang isingasing na ni Santiago, dayjay panangayab kadagiti pangpangulo ti iglesia. Saan ket di nga panangayab kadagiti daytay faith healer. Uno panangayab kadaytay talado. Uno panangayab kadagitay bulbulong unya dagitay kwada. Albularyo. Albularyo. Saan? Albularyo. No dikit di daytoy nga mamati ket saan na nga pay pinayaban dagitay may kayon. Kunada. No dikit ti pinayaban na dagiti matalag Napapanglakayan. napapanglakayan dagiti anak ni Apo Dios dagiti na Diyosan nga tattao nga mga ipangpangulo ti iglesia. Tay suda iti pangibukbukan ni Apo Dios iti parabor na bendisyon na ken panakabalin ti panakaagas da. Kaya't No kumanda, magpay kasta, pastor, daytoy panangayab da ket kunana toy sapsapwan dati lana. Lana. Wen. Anya ti makunam ti panakasapsapo ti lana, pastor? sakbay ko asong batan dayta pastor. Kaya't kung kitain tayo dito, dapat na inayon na dito kahit. Saan laeng nga dayjay maagasan da, no di kat mapakawan da pay. Wen. Dayjay papan ka dayjay panglakayin ijay nga ikararagan da, dagiti masakit, kat ti Apo pagungarin na kat no nakaaramid ka dagiti basbasol, mapakawan to. Dayjay nga rin panang ikararag da, saan laeng nga kararag iti pan nakaagas iti nga fisikalan akasasaad da. Saan laeng nga pan nakaagas iti nasosyalan akasasaad da, kasko na ti verse 16, no di kat uray pay iti na espirituan akasasaad da ay ayatan agagayam ken sa kabsat, maagasan. Tano kitain tayo daytoy, adda pay laeng pannakanaig na kadagiti immununa nga inad-anal tayo kakabsat. Tadaytoy salsalaysayan na ditoy di Santiago dayjay relasyon pastor. Wen. Dagiti anay wara. Wen. Ket makita tayo nga adda dagiti dadumaan na baknang nga saan da pay kidi nga ito ati tangdan dagiti agtrabaho. Anda pay kidi abisitaanen dagiti awan amana dagiti agkasapulan. Mabaybayan amin dagitoy. Ket dito yan isubsublin ni Santiago ijay surat nan iti kapitulo 5 kayat na nga maisubli dayjay anasayat a relasyon. Pinagkakadwa. Kayat nang isubli dayjay nasayaat asalunat tano dumaket dayjay sakit hanlang mga maala ket kadagiti ipastrak mo ijing iwat mo. Maala pay kadayjay nalabit nga stress ka aglalo no kiron tay ti eleksyon tay ket hamo maala ta sweldom
Unahan da ito tas film ka, damit ka, awan to ipakan mo ta pamilyam, di pa nagdandanag mo, pataudan na ti sakit da ito'y. Nagbanog kag malmalim. So, amin dito'y, ibagbaga na dito'y, ni Santiago, ramanin namin. Iso nga, hanlain nga pakawanin, kuna na. Imbaga na pa dito'y verse 16, agkikinararag kayo. Ng pastor, kita nyo, Pastor Ray and Pastor Leo, dahil sakbay ti verse 16, wano dahil imbaga na dahil nga mapakawan kayo, mapakawan kanto, kunana, ti basbasol, sarunwin na nga sigod ti verse 16. Dahil mapakawan, at dahil verse 15. Sarunwin iti verse 16, kasano nga mapakawan, no ipudnuyo, digiti basolyo, iti maysa ken maysa. Kahit nangarong nga sa wen, saan lang ipudno ken Apo Diyos, no nakabasolak ko makan ni Pastor Ray, apanak nga ibagak niya nagbasulak. Saan nang ibaga ni Apo Diyos, ala pakawan ng kanuhaan. Kunana, apam mo ipudno, tinagbasulam, ni kabsat mo. No nagbasulam ni anak mo, apam mo ipudno. No nagbasulam ni asawam, apam mo ipudno. No tinagbasulam tikamkamang, apam mo ito pudno, tapno mapakawan. Dahil iti adagamin ti kondisyon na, at dahil verse 16, kat no maaramid dagitoy abasbasol, mapakawan token ko ana. Anya kondisyon dyan mapakawan? Iti verse 16, no ipudno yung arod, dagiti basbasol yo. Kapadasa tayo ta, Pastor. No, adda dagiti masakit ke umayabda. Pastor, kunada. Umay kayo man tay kararagan nyo ni Kastoy, kunada. Uwain. Ket sapsapuan tayon, Pastor, ano yung taran tayon, kunada. Agad ka salutsudag. Apay nga no, apan ayabanda nga paanoin dahil sa magbugbog sutayin. Kiti baga na ito, no, adda masakit ko na ibaga di extent nga intun no dahil agawin itibiyag ken ni patay sadan tol ayaban. Karintarin da. Huwag karintarin da kunana ditoy. Anya ti kunana no adda iti masakit ayaban nyo ket anya ti kuanda sapsapuan da itilana. Dahil ti ikatan tayo, kabsat. Nga saan dantulag paayab ti sapsapo, anointing, wano intuno makita da nga agnangabitan. Kat saan? Kumada ito yung kakabsat. No di kat titibagan na ito yung masakit, agpaiso, nga masakit, nga no saanan nga aglaing papanan na. Matay nga talaga dahil ito yung kakabsat. Ngem, saan kumamot nga intun agnangabitan? Uno matayen. Agbugbugsutan. Agbugbugsutan. Santo alistuan nga tawagan ni pastor, uno ni panglakayen. Dahito ket saan nga isu ti ibaga ti Biblia, kakabsat. Ta saan namot nga kuna dito nga inton masakit wenno agbugbugsot, no di ket di inton umay ti panagsakit, ken kuana ket paayaban ti iglesia nga sarungkaran ken ikararagan, kantaan, ken ipudno na ti basol na kini Apo Dios ken kadagiti tattao nga nakabasulan na. Muyo kakabsat, Pastor, inton no sapsapuan tayo ti maysa nga kabsat. Ti panakasapsapo na umuna may patalged nga ni Apo Dios sungbatan na ti pamatalged ti pamakawan ti basol na. Tay representaran pa nga rudmutten dagiti papanglakayan ni Jay. Adda dagiti papanglakayan. Mapakawan ti basol na, may patalged ti panakapakawan ti basol na, ket may subli dahil relasyon na kini Apo Dios, namnamaan kan patsyen dahito nga masakit, nga dahil relasyon na kini Apo Dios ket may subli, ken no apay nga ipudno na ti basol na matipada nga tao. Tapno ti kasta, may subli met dahil naragsak nga relasyon na itipada nga tao. Awanton, nasaya aton dahil riknana, dahil pakinakam na, ken pampanunot na, nga awanen ti sagud, no anyaman ti sakit deji panunot na, no di ket dinasimpan ton ti relasyon na ti pada nga tao ken urepay kini Apo Dios. Adda nga ti sumrek nga kapanunutan, Pastor Ray. Dejay panang sapsapo wenno anointing is a part of restoration. Tati ko nam itatay, no dejay lana ket i-representer na itinasantuan nga espiritu, kalpasan nga inpudno na iti basbasol na, daytoy nga masakit, nga isubli, tatadadalon tayo nga rutatag, panagkararag, panakaagas, ken panakaisubli.
dayjay nadadael a relasyon kadaytoy tao nga masakit agsipod ta malabit iti basol ti nakalana di sakit na maisubli di relasyon na kini Apo Dios. Kinipada ng tao. Itatamait agsipod ta inpudno na met dayjay basol na kadayjay pada na nga tao. Kamkamang man siguro di pamilya na tadda nga ro di pamilya na nang lawlaw kanya na. Owen. Ket maisublimait. Dayjay kay iti kayat tayo nga ipatalged Pastor Ray ken Pastor De Leon gagayem ken kakabsat. Tano bilang dayjay nga masakit ket isu iti pangedeng ni Apo Dios iti saan nga marukod nga kinamanagayat ken kinasirib na. Ket isu ket aginanan iti turog ni patay. Owen. Naisimpa ti relasyon na ken Apo Owen. Dios. Amen. Naisimpa ti relasyon na ti pamilya na. Owen. Awan to nga mapan nga apandan to ipumpon kas pangarigan ke adan to dayjay membro iti iglesia, membro ti sosyudad, membro ti agyaman kami Apo ta natayain. Ay, saan ko pa? Hangkuma nga kasjay. Taapay idi nga agsakit na isimpa. Ta iti bagbagatay nga rod kakabsat saan amin kunana ti pagleksyonan tayo tay sumati kunana ni Santiago saan amin ang maikararagan agsubli iti salunat na. Owen. No dikit di dayjay pan iti nasyat di kapanunutam nga intun no maayaban di kiti panglakayan ipudno na di kiti basbasol na mapulutan maisimpa dayjay relationship. Owen. Tasta Pastor De Leon anya iti biyang iti iglesia kadaytoy nga misyon nga inted ni Apo Dios kadaytoy nga iglesia dayjay panakaisubli. Tada nga ti programa ti iglesia tatang Revival and Reformation which is dayjay panakaisubli. Panakaisubli ti relasyon ti maysa nga tao ken Apo Dios, panakaisubli ti relasyon ti maysa nga tao iti pada nga tao. Pakibasa man iti balakad ni Santiago manipod 17 nga na iti 20. Kunana ditoy 17 aging ganot 20. Nilyas maysa tao idi at kinatao na kaskada tayo ket nagkararag itinasged unay adi kuma tumudo ket saan ang nagtudo iti rabaw ti daga iti bayat dagiti tallo ataw tawen ken innumabulan. Ket nagkararag manen ket ti langit ng titudo ket ti daga pinataod na ti bunga na. Kakabsat ko no adda kada kayo mag-isiyasin to iti kinapudno ket isu pagbabawyen to ti maysa amwen kuma ati mamagbabawi iti maysa ama nagbasol iti pannakaalilaw ti dalan na isalakan nanto ti ipapatay ti maysa kararwa ket abmungan nanto dagiti adu unay abasbasol. Wen. No kitain tayo detoy sumaruno kinagpaisuan na dagitoy ti maud-udi abalbalakad ni Santiago. Dayjay kang runaan na dayjay pannakaisubli tayo kini Apo Dios kakabsat. Tano na isubli tayon kini Apo Dios. Adda dayjay kun natay nga pannakabalbaliw tayo, adda dayjay kun natay a reformation agsubli metten dayjay relasyon tayo iti pada tayo nga tao pastor. Tano kitain tayo, dato'y salsalasayan na iti intaramente a libro iti Santiago, adda iti problema kadagito'y anawarawara. Wen. Saan laeng nga iti familyada, no di kat uray isuda mismo nga agkakabsat ti pamati adda problema da. Kat dito'y ibagbagan nga kaslakin ni Elias. Tano kitaan tayo ti kapadasan ni Elias. Dagito'y atattao, pimanaw dan kakabsat kini Apo Dios ket nagserbidan kini Baal. Ket idi amakita ni Elias daytoy nagdawat kini Apo Dios nga saan apatudwen ni Apo Dios iti tallo atawen ket kagudwa. Kalpasan na nagparang manen ni Elias kadagitoy atattao babaen tibilin ni Apo Dios tapno makikinita kini Akab, inaramat na, daytoy nga Akab tapno urnungan na dagitoy nga papadi ni Baal. Iti maysa abantay Carmelo, ket ijay kayat apaneknekan ni Elias kadagiti tattao nga iti pudno nga Dios
ket dayjay Jehova a pagserserbian na. Tada ito inted ni Elias iti may nga karit. Haan kuma nga aggudwa iti panunutyo ko na. Nut ni Jehova iso ti pudno nga Diyos, agserbi kayo kenkwana. No ni Baal iso ti pudno nga Diyos, agserbi kayo kenkwana. Gat ita, kada ito'y akarit na, panagnakan na itatan nga ti pudno nga Diyos, kat ni Jehova saan nga ni Baal. Kat da ito'y napanagnakan na, babaen iti panagtrabaho ni Apo Diyos, idi nga ikabil ng ti altar, kat inkararag na amapuran. Ngam adda ti nakitak anapintas dito'y, kaya't kuman abasain dito'y kapadasan ni Elias iti umunangar ari kapitulo 18, versikulo pasat ti 36, 37, kan 39. Kunan na dito'y, O Jehova a Diyos ni Abraham, ni Isaac, ken ni Israel, pabigbig ka iti daytingal daw, asika iti Diyos ti Israel, asyak ti adipen mo, ket siyak inaramid ko amin dagitoy abanbanag gapu iti saom. Ipangagnak o Jehova, ipangagnak, tapno daytoy nga umili maamuan na asika Jehova Diyos ka, ket sika pinagsublim ti puso da. Ket idi ati amin nga umili nakita da, isuda nagpaleb da, ket kinunada ni Jehova iso ti Diyos. Ni Jehova iso ti Diyos. Kayat nga pukawen ni Elias, ditoy, dahil panangkita da kenkwana, nyakit di nga nagsaya at kuma, nga gapukin ni Elias kat agtudo, mabalin nga dagiti tataw kat, dahil titipod no, mabalin nga itag-ay da. Da kanya na pan nakabaling. Wait, kaslakin niya po Isus, di makita da pan nakabaling kenkwana, kayat da nga agbalin nga ari. Haan nga gaputa, awatan da, kas mesas no, di kat, maitid nati kayat da. Ngam dito'y, impaganat gat ni Elias, nga ni Apo Diyos sinakin aramid, gat dagiti tattao, intag-ayda ni Apo Diyos. Kastamat laing ti bagbagan na dito'y, ay etan agagayam ken kakabsat. Nang nangruna, nga iti panagpamati tayo kin ni Apo Isus, maisubli, mabalbaliwan kuma, dahi ipapanaw tayo ken kwa na. Takas ka iti naglabas nga inadal tayo. Dudwalaing ti pagpilian. Naawang ka iti nainlangitan at daka iti naidagaan uno ko na napakidi direksyon tayo sirib ti demonyo. Hanmat amabalin nga agyan tayo titinga. Katiwan ni Elias, agsubli tayo kini Apo Diyos. Bigbigan tayo nga isu iti Diyos tayo, isut magisalakan kada tayo. Iti adadalin tayo tata, manipod iti 13, ingana iti 20, kat dayjay panagkararag. So nga doy, kang kanang ibagbagan na ti panagkararag. Uy. No ayabam ti panglakayan, agsipod tada ti masakit. Kararag. Kunana pa ito'y panakaagas. Uy. No adda ti masakit, ayabam ti panglakayan, ipudno na di kiti basbasol, mapulutan, kararag. Uy. Nang nangruna iti maudin nga paset ti kunana ditoy, ngano addanto iti maysa nga nagbasol. Iglagi pun tayo, adda ti misyon ti iglesia. Iti misyon ti iglesia, ngano adda iti napukaw, kas ti misyon ni Apo Jesus, apan nasapulin dyan napukaw. Sapulon na, uy. Kunana ditoy, amuan na kuma, ati mamagbabawi iti maysa ang managbasol, iti pan nakalilaw na iti dalan na, isalakan nanto iti papatay ti maysa a kararwa, ket abungan nanto dagiti ado unay abasbasol. Daytoy di maudi nga paset, daytoy paulo na ti leksyon tayo. Panagkararag, na-discuss tayo. Panakaagas, na-discuss tayo. Daytoy itata, dayjay panakaisubli. Panakaisubli. At iti maysa nga kabsat, kunana ditoy, na iwawa, simina, pimanaw iti kinapudno. Ket iti maysa nga anak ni Apo Diyos, saan na nga pagragsakan, nga kitkitaan daytoy, tahanin nga daytoy, hanga daytoy, daytoy masakit. Uy. Na naiyadayon kakabsat, manipod iti versikulo 16, napantayo, ije mikatlo apaset ti paulo ti leksyon tayo. Dayjay
dayjay naiyadayo ka na Apo Diyos, dayjay nagbasol, ket itatan, pinanawanan Apo Diyos. Iti misyon ijay, dayjay pasubyen, tapno maisalakan. Isungi inyusar ni Santiago, ni Propetang Elias, itidaan nga tulag, taapay, pinagsublina, dagiti Israelitas, manipod kadayjay panagdaydayaw da ken ni Baal, itatan nagdaydayaw da ken ni Apo Dios. Amen. Isu nga daytoy kakabsat iti misyon ti iglesia. Kitaan nyo iti umuno na kunana, ada masakit, buen ada. Anya aramiden, ayaban iti papanglakayen, ket ikararagan, dagitoy, dayjay masakit. Oy. Ket no, kasano di pa ng kararagda, ikanda pa'y, unupulutan da itilana. Dahil ti misyon. Itata, kasanumit nga ti misyon ti church ket Pastor Leo, ken Pastor Red, dahil mapakawan dahil nga nagbasol. Basol. Kuna naman iti verse 16, ipudno yung rod, iti maysa ken maysa, iti basbasol. So, ijay iti church, i-encourage na, nga awan kumay iti nagbabaitan, tapay, dahil basol, managsina. Oy. Idi nga nagbasol na dan kani Eva, naisina da kana Apo Diyos. Oy. Uray no tarigagayan ni Moses kuna nakaapo, kita mandeta na ayat nga rupam. Kuna na Apo Diyos saan, tanu makitam ti rupak, matay ka di bumurong tapay, may sama nagbasol. Isu nga, dayjay pan naka agas, pasit na ditoy, itatamanen, apan tayo may katlo, dayjay pan nakasubli. No makita tayo nga ron kabsat, no buklen tayo daytoy leksyon tayo itata, normal a sitwasyon daytoy iti unag ti iglesia. At daytoy ag sakit. Tapay, dagiti kamkaming ti iglesia, akas ti kunatay itatay, at day iti panagsakit da, agsipod da, naglangan da, kadayjay nga obligasyon da, kina Apo Diyos. Mayatak dayjay ko namtate, Pastor Ray, nga dayjay gayam stress. Iti kaduan, wano dayjay stress, iti mangited ti kaduan asaksakit. No, daduma, dayjay stress, ket saan nga makaturog. Ada dayjay may nga tao, saan nga makaturog, oran no niya ramiden na, saan nga makaturog. Pagamon lang yun, dayjay immune system na bumaba. Ket adapay daytayan nga maawatan ti doktor nga sakit, agsipod ta, dayjay immune system na ket bumaba. Isu nga ruden nga iti kuana dijay, adagayam iti bertod, adagayam ti dayjay mandatdatlag nga maaramid dayjay pan nakaisubli. Gagayam ken kakabsat, umun-una, iti maysa nga tao, balakad ni Santiago, maisubli ko iti relasyon na, anadadael ka na Apo Diyos. Mikadwa, iti maysa nga tao, maisubli ko iti relasyon na, iti maysa nga pada nga tao. Taapay, kastoy akabsat, agsipod ta iti basol ket iti itid na ket ni patay. No bilang, akastay bagatay tatay, no bilang kakabsat, dayjay nga kabsat, ket mapanen amatay, na sigsigurado, dayjay panagturog na iti samit ni patay, no, umuna, naisimpa na, dayjay biyag na kina Apo Diyos. Naisimpa na, dayjay biyag na, itipada tayo nga tao. Pastor Ray ken Pastor Leo, ikang kayo manan iti sumagmamano nga minutos, ngitid yun dayjay nabukil nga maudi nga kapanunutan nyo. Irugik ken ni Pastor Leo. Laglagipan tayo ito nagagayam kang kakabsat. Nga dagitoy a practical a panagbiag nga isursuro ni Santiago, masapul a makita kada tayo tadatimbaga na. Taniya po Isus, umay iti may kadwa. Well, Kaya't kung nabasahin iti may kadwa a Pedro Kapitulo 3, versikulo 9, kasto iti kunana. Saan anamayamay ti Apo may papanti karina kas iti panangibilang dagiti daduma a kinabayag.
No di ket agur uray si aanos gapo kada tayo, adi na kayat amapukaw ti uray si asino, no di ket agturong da kumaamin ti panagbabawi. Umay niya po Isus kakabsat, tong palan na data. Ngam urayan na ka, urayan na tayo amin. Kita ante kumati bagbagi tayo, baka si tayo data nga may sa kakabsat, tiyempunan, natulnugan tayo, ti pagayatan niya po Diyos. Tapos nito umay tong palan na data akarina, at data ito kumaamin jay. Pastor Ray. When kakabsat, dati nasiputan tayo pa dito yung kapuntos dito eleksyon tayo. Ngayon ton, adag sakit, ay abam ti panglakayan. Wen. Agyaman na ni Santiago, tada ibalikas na nga panagtalek kalagi ti papanglakayan. Into nadag sakit, ay aban dagiti panglakayan. Uray pa iti kanta, ay aban dagiti panglakayan. Wen. Iti iglesia, kasapulan ti panglakayan. Inton, mabalin nga ipudnom ti basol mo, tada basol na ti pada nga tao, dadya panglakayan as a mediator, iti unag ti iglesia. Ket dadya panagkararag, panagsapsapo, ayaban man ti Panglakayan. panglakayan. Ket dadya imbagang pastor, nga panakaisubli ti may sakabsat. At dati, nasged, napatag, nga aramiden ti panglakayan. Wen. Dadya panakaisubli ti may sakabsat, nga naiwawa. Nayadayo manipod iti kural ni Apo Dios. Kasapulan ti aramid na pudno a panagserbi ti may sa panglakayan. Pudno kakabsat na ni Santiago may sa nga panglakayan, may sa nga mga ipangulo ti uneg ti Iglesia ti Jerusalem. Ket tarigagayan na nga dagiti pada na nga papanglakayan iti Iglesia tata, pagtalkan tayo, itud tayo ti respeto, itud tayo iti panagbiag, panangikararag kadakwada nga idalan da ti Iglesia, taapay dakkel iti pategda, iti panakay duras ti iglesia, panakataripado ti iglesia, panakapapigsa ti iglesia. Isu nga, kakabsat ko na natoy, inton umay dagiti kaso kapadasan tayo, iti panakaiwawa kadagiti kakabsat. Ay ban tayo dagiti panglakayan, nga makipaset, iti trabaho ni Apo Dios, tapno ti kasta, agtutunos tayo amin, kakadwag ti timpuyog tayo, may maysa, iti panagawisan ti karkararwa, tapno ni Apo Isus, naragsak nga umay mangisalakan kada tayo, kakabsat. Agyaman tayo kabsat, basaek iti maudi nga paset ti pagleksyonan tayo kunana. No dayjay inbagam tate Pastor Ray ket ayaban dayjay panglakayan. Wenno da tayo nga namati kan Apo Dios. Adda dayjay nakita tayo nga kabsat nga daytay Naglikod. agsaksakit. Saksakit. Ket dayjay panagsakit na ket gapo iti basol. Iti napintas nga balakad ket kunana apan tayo ket ibaga tayo dayjay sao iti pamati. Ibaga tayo dayjay sasao nga mang patibker. Tadayjay nga tiyempo gayam iti panawen iti panagbiagda. Nang nangruna nga kasapulan da dayjay ngem dayjay agas ana fisikalan. Dayjay riknada nga intun no maisublida ken Apo Dios. Ket maited dayjay nananay nga pigsada. Malagip mi Pastor Ray di si kay ti district pastor iti Cagayan, nagkaduata ti maysa nga revival. Ijay abay abay iti kapilya, abay nga likudan ti kapilya, da ijay iti maysa nga dati nga panglakayen, dati tahan nga nare-eleken nga adda sakit na. Iti sakit na kamsat ket I guess twice a week nga ipanday iti tugi garaw tapno ag dialysis. Ket nga ni mailakunan digiti ado nga sanikwana. Balagip mo kinatungtong na ta dayta anak na nga nagapu iti Saudi. Kuna naga pastor saan nga dayjay hambing ipatag ni papang. Ngem dayjay man kayat ni nga maawatan na nga iti panagbiag ket adda iti pangaddeng ni Apo Dios. So tinaramid mi kabsat apan ming kararagan dayto nga panglakayen. Ket iti malagip ko Pastor Ray dayto Santiago 5 iti apan kung inusar. Ket idin nga naited kanya na japan panakatalged dayjay pamati na. Naisubliken kuana ket kunana pastor kunana malagip ko dayjay balikas na. Ti pagayatan ni Apo Dios ti maramid ti panagbiag. Amen. Ket
Diyak nga malipatan, pastor, nga kadayjay nga aldaw iti panagdaydayaw, aldaw ti Sabado. Ijay nga iglesia na aramid iti maysa nga Lord's Supper ti Santa Cena. Ket idi nalpas ti Santa Cena ijay kapilya kabsat, apan mi nga binisita daytoy nga kabsat daytoy nga panglakayan. Ket iti ragsak na naikan dayjay communion, ket mismo nga isunan ti nagtestify. Nga kunana, anyaman iti dumteng kanya pastor, ket nohaan akon nga umimbag, may subli, ginananay nga salunot ko, naisubli, patcheck kunana, nga naisubli, dayjay napudno nga relasyon ko kan Apo Diyos. Ket saan nga nagbayag, I learned nga napanaturog ken ni patay. Awan iti ko, awan kabsat, awan dayjay kahit kung asawen, iti kasasamitanen nga napasamak. Ta isu ti indanon dayta anak na nga nurse ko na is that he accepted nga kasjay ti mapasamak. Isu nga, gagayem ken kabsat daytoy insuro ni Santiago kadaytoy nga inadal ta itata niya. Importante launay. Umuna, nga dati masakit, ket isutin yun na unay ni Pastor Ray, nga saan ko maakabsat nga inton no awanen iti dayjay man namnama nga agbyag. Buludek jay balikas mo tatay Pastor Ray, inton no agbugbugsot, inton no sagay salati anges nan, agnangabitin, apan daayabanen ni panglakayen, tatinamnamain da, ket makaaramid ti datdatlag, ket may subli pa'y tinananay a panagbiag. Nananay nga salunat. Saan nga dayjay ti sursuro kabsat iti Biblia? No dikit di iti sursuro ti Biblia, into kumano adda ti masakit. Dagiti nasiknan ay banda ti panglakayan ti iglesia, ket ti panglakayan ti iglesia, makita nga pagrebenganda apan da ikararagan, daytoy a masakit. Ket dayjay panakaisubli ka dayjay nga relasyon, isu iti kaimbagan launay. Isu nga laen tayo dayjay may nga puntos kakabsat. Iti relasyon ana isubli. Isu ti kapapatgan nga maited iti may nga tao. Amen. May subli dayjay relasyon tayo ken Apo Dios. May subli dayjay relasyon tayo iti pada tayo nga tao. May subli ket anyan tuman kabsat nagsayaat ti agbiag. When uray tupay numapan maturog ti samit ni patay. Nasaya at tapay, na isubli, na urnos. Awan itanyaman, ngapkitan na. Agkararag tayo nga ragkakabsat. Managayat, ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami, tadda ka nga Diyos. Nga si ayat, nga mangkitay ti kondisyon di kitanak mo. Wena maumay ti panagsakit, nga magyaman kami, tadda iti iglesyam, nga mabalin mi nga pagkamangan. Adda nga mabaling nga yaban, dagiti papanglakayen. Dagiti kakabsat, ngumay da mangikararag ken mangkanta, kadagito yung kakabsat, ngagsakit. Ngamnang nang runa o Diyos, dawatin mi nga sino man kada kami tata. Adda kumaday di tarigagay na, nga maisubli ananay da di relasyon mi ken ka. Ipudno mi o Diyos, dagiti basbasol mi, ket dawatin mi nga pakawanen na kami. Kayat mi batama nga maisubli ka di, itanyaman nga nadadael nga relasyon, kada kami nga agkakabsat. Anyaman nga nagbetan, ikatem. Ket intunumay na po, Jesus, ti may kadwa o Diyos. Amin kami nga agkarkararag, iti sangwanam itata. Ket adanto ka diti gundaway, nga agawid kami tapagaryam, ngayon sagana mga agpahay kada kami. Itinagan na po, Jesus, dinawat mi digitoy. Amen. Amen. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences,
who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. When I go to sleep, I pray for Jesus to help me not to have bad dreams. Pray for my grandpa because he is in cancer right now. I pray I don't want to get sick anymore. I pray for my family. Please pray 7 in the morning, 7 in the evening, and 7 days a week. It's the all-new, updated In Prayer app, reminding you to pray at 7 a.m. and 7 p.m. 7 days a week. Prayer requests and stories, the daily devotional, all the latest videos, and social media integration through Facebook and Twitter, plus many more features. Now available free for iPhone, iPad, and Android.